Bispu Kardeál Timor-Leste Virgílio do Carmo da Silva, SDB, husu ba sarani sira atu ho fuan boot no ksolok simu kosok-oan Jesus Kristu ne'ebé lori dame ba mundu, tuirmai deklarasaun kompletu. Mak naroman loloos. Naroman ida be mosu mai iha rai-klaran, leno ema hotu-hotu. Nia horik duni iha rai-klaran, rai-klaran nia mak hakiak. Maibé rai-klaran la hatene nia. Maluk doben sira, iha tinan na'in nian ida-ne'e, atan ha'u hetan tan oportunidade di'ak ida atu hato'o mensajen Natál 2022 ninian ba sarani doben sira hotu namkari Lemorai, iha rai-laran, nune'e mós iha rai-li'ur. Maluk doben sira, 2022 ita haksolok tanba ita bele halibur hamutuk atu selebra loron Natál. La'ós hanesan tinan rua liubá, tanba ameasa Covid-19 ninian. Maski tinan ida-ne'e ita haksolok, maibé keta haluha katak iha sarani barak, liuliu iha rai Ukraina, ki'ikoan, katuas ho ferik, hirak ne'ebé moras, tanba funu tenke terus, tanba malirin invernu nian, no labele asesu ba moris ne'ebé dignu. Mai ita hanoin no harohan ba sira, maski iha malirin nia laran, maibé sira-nia fuan manas, sira-nia fuan nakloke ba esperansa, ba ksolok, ba pás Natál ninian. Natál 2022 konvida ita atu hatudu, hatene hatudu ita-nia solidariedade, ita-nia proximidade ba maluk sira ne'ebé terus. Ida-ne'e mak ita-nia mensajen mós, ka konvite ida Sua Santidade Papa Francisco ninian mai ita sarani, apelu ida mai ita iha Natál ida-ne'e. La to'o hanoin ita-nia an de'it, maibé hanoin mós hirak ne'ebé la hetan posibilidade, fasilidade, meius atu bele selebra didi'ak Natál. Funu ida ne'ebé la'ós de'it lori todan ba rai Ukraina, maibé mundu tomak hamosu inflasaun globál. Hamlaha iha mundu kontinua. Iha nakukun kalan Natál ninian, ne'ebé reprezenta nakukun ne'ebé kontinua falun umanidade, ne'ebé mosu husi hahalok sabraut ita ema ninian. Ita harohan atu naroman ne'ebé mai iha rai-klaran, leno ema hotu-hotu, atu ema hotu-hotu hatene rekoñese naroman boot ida-ne'e. Atu ema hatene haraik an, no mós iha korajen atu loke sira-nia fuan, atu hatene sente ema seluk nia terus, no hamamar sira-nia fuan, hatene perdua, no hatene hadomi. Maluk doben sarani sira, kosok-oan ne'e nia prezensa lori hela mensajen furak ida mai ita iha 2022. Maski Maromak ida ne'ebé poderozu, la'ós ho forsa mak nia konkista mundu. La'ós ho forsa mak nia konkista umanidade. Maibé moris hanesan kosok-oan ida, labarik baibain ida, iha ita-nia leet ne'ebé presiza ita-nia kariñu, ita-nia domin. Kosok-oan ida ne'ebé sinál ksolok ninian. Nia sai ksolok uluk nanain ba nia aman-inan rasik, ba bibi-atan sira ne'ebé halibur iha tempu ne'ebá, ba liurai sira husi Oriente, i ksolok ida-ne'e ba mundu tomak ne'ebé lori ita hodi hanoin. Ohin moris ona mai ita, i ita-nia Maksoin. Kosok-oan ida-ne'e nia moris mós sai sinál da esperansa. Hanesan profeta Simeão hein kosok-oan ne'e, wainhira kosok-oan to'o iha nia liman, nia harohan dehan: Oras ne'e Na'i, Ita bele husik Ita atan bele bá ona, basá ha'u-nia matan haree ona Maksoin. I kosok-oan ida-ne'e sai mós sinál pás. Pás ba família hotu-hotu, liuliu família hotu-hotu iha ita-nia rai doben Timor-Leste, ne'ebé agora daudaun pás. Hanesan liin ida karik komesa mihis daudaun, atu pás ne'e bele moris. Atu pás ida-ne'e mós bele kuda iha foin-sa'e hotu-hotu nia fuan, atu foin-sa'e timoroan hotu-hotu bele komunga no sai instrumentu pás ba rai doben Timor Lorosa'e. Novidade ne'ebé ita presiza tau iha ita-nia neon, no tau iha ita-nia fuan, mak ida-ne'e, maun-alin doben no biin-feton sira. Iha Natál konvida ita tau iha ita-nia neon katak Maromak mai tanba ha'u. Nia mai buka ha'u. Nia mai no hakbesik mai ita ida-idak. Nia tama iha ita ida-idak ninia kondisaun moris. Nia mai atu hatudu de'it Maromak nia domin boot oinsá ba umanidade i ohin mai ita ida-idak. Ho espíritu ida-ne'e mak atan ha'u hakarak hato'o ha'u-nia Boas Festas do Santo Natal 2022 ninian. No dezeju tinan 2023, tinan ida nakonu rahun-di'ak ba autoridade Estadu ninian, governu ninian, uma-kreda ninian, no ba sarani doben sira hotu iha rai doben Timor Lorosa'e. Obrigadu ba ita-boot sira-nia atensaun. Celestina Falu, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.